Шумбрат уледе, эрзят, шумбрат уледе, ялгат. Течи покш, пек покш чи, меревлинь Инечи. Течи Киевсэ минь, эрзятне, татартнэнь марто прынек ве мельс вейсэндявомс ды пурнавомс вейс оля чисэ эриця Идель, Урал масторонтень. Нейке те информационной платформась. Ансяк седе тов минь тердтяно минек эйс башкиртнэнь, удмуртнэнь, чуваштнэнь, Марий Эл, мокшотнень. Кирдивиесь снартни минек тургавтоманок. Минь весе ломанть, минь весе ялгат. Минек веньксэсь кирдивиентень ули истямо. Минек проблематне вейкеть. Минек китне, минек витнематне неть проблематнень вейкеть. Секс вейсэндявтано. Лоткатано цёрномо, лоткатано турме. Минь вейке, паро, покш раське, кона эри Идель Урал масторсонть. Те масторсонть кордонтнэ веенст, ансяк те масторсонть эрить лия эрьва масторт, Эрзя мастор, Башкортостан мастор, Татарстан мастор, эсь конституциянзо марто, эсь культуранзо марто, эсь кемензэ марто. Шумбрат уледе ялгат, вейсэндяводо!